Tibo. Chikura chiria naakeretwe Manga Ward, inche naba omo MCA emiaka etano. Chikura naakeretwe buna omo MCA naki omonto oyio agoakerwa buna omochumbe. Oyio nkoroka MCA ya korwa Nakuru West. Tabwati amasikani. Igo agoteba ng'a aba MCA bane aba nkora igo bakogorwa. Inche tang'eti chibesa ngore nchikoimbichia omogabana Nyaribo. Inche nakora egasi yane buya, tokabeka usawa buna democracy egoteba, amang'ana aria twabwate in house akaera buya. Oimokire rero inche akorama ng'a akwe amagena timbwenereti koba omonyamira. Inche nere ng'a otabwenereti koba omonyamira. Igo onye tagosika abarai, egasi aire national government omweshimiwa Nyamogo. Inche ngokuminde sana. Omonto agokwana amang'ana amange, ekero okorora abegete chianga chiaye, kwarora nomosacha. Lakini omobeke ecompetition na abakungu nabo baseseniri nomonwe buya akobabua. Bono inche naboria iga, omonto oyio nakabwate eamate yaye, oraenda nyomba mwaye ere nomong'ina oye, ng'o oranyore ore omong'ina enyomba eyio? Gakonyora ebunda ebogoretie omosio yarosire egetiiro, egoteba, Tiga ng'e yane, bwoga zaidi kobua ebunda eyio ekoyana egetiiro. Igo omweshimiwa oyio nabo ntaete motebi iga, Osike abarai ba Nyamira, na ekatiba yaito netwancherete onye kobwata biagaso binde bionsi biogocha korigia oborai bwa Nyamira chingaki chiaye chikare 2027. Nyasae ogosesenirie, gwakorire emeremo, eke negepindi gia gatato. Ebipindi ebi bibere nkonyorete ng'a bana mbare Nyamira batari gochia sukuru, abanto mbare Nyamira chinyomba chigotwerwa. Lakini bono emiaka eye etigarete etano gochia magega oyo ikomi na gatano kwainyoire ng'a abarai ba Nyamira mbaro ogende kobarama. Ekero oratware amasikani naye ogosikwa. Gochia ng'ora Nyamira nero na inche abanto baminto nkobasaba enginda buna mbanchete iga. Ekero engaki eye eraike 2027, buna nasabire Nyasae ang'e omoyo toiko, omosacha oyio ase aratenene, na inche ntenene oo, ng'iche abanto b'engina mong'e chinguru, nimbwate omoburero oisaine, ase tokoumerana nere, mwake emeburera y'amaiso ntare gochia inwe ng'ende, kiagera ororekanire taisaini. Montogoterie amache buya, mokorere ebatiso y'amache amorero, naende airane gochia Nakuru ache kona-korenda abanto aroro. Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie, mobe amo nomonguru, naende toumerane Jumatatu ase ogokora emeremo y'okoenderia Nyamira County yaito. Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie. Marieta na Enock, oyo bw'okerwa onde. Mbuya mono. Narenge omo MCA korwa Mangare. Tiga Nyasae abasesenie, mbuya mono.